Kemana lagi? Walah, tak kirain sih cewek baik-baik. Tapi bener juga ya. Kalau cewek baik-baik mana mau gelendotan begitu. Kalau begitu sih saya setuju karo Mas Rohim. Lebih baik ditinggal baik. Sebab wanita penghibur itu, kalau menurut berita sing saya baca di koran, jarene bisa menularkan AIDS. Nah, justru Kang Cacan ke sing salah. Si Kang, dia beberapa kali ngancem mau pulang. Naon deui atuh anu dipikirkeun kalau begitu mah. Den Rohim, jangan lemah. Jangan kalah gertak sama perempuan. Betul tidak? Iya, betul. Bini Den Rohim itu hanya gertak sambal saja. Kang Cacan tahu itu. Kalau Den Rohim nyusul... Nah, yang ini untuk Pak RT. Coraknya bagus. Kalau Pak RT pakai ini, wah, tambah ganteng deh. Apalagi untuk acara rapat, ketemu sama Pak RW, sama Pak Camat. Ya kan, Bu? Wah, ini yang sedang saya cari, Bu. Wah. Boleh saya coba dulu? Oh, silakan Pak RT. Sebelum dibeli, silakan dicoba dulu. Ya, terima silakan, kasih. Bu, silakan. Terima kasih. Ayo, Bu, dibawa, Bu. Ya. Ayo. Bu, coba kerja saya. Hebat kan? Ini baru Pak RT, belum Pak RW, belum kepala rumah tangga. Kalau seluruh saya hubungi, kan enak. Berarti utangku kan pas kan? Bebas. Apa? Lunas? Tidak bisa, Prapto. Hutang tetap hutang. Inti harus bayar. Oke, kalau nggak inti kasih keringanan. Inti harus mengangsur selama 3 bulan. 3 bulan? Kayak orang hamil aja 3 bulan. Komisinya? Apa komisi? Laku belum lu minta komisi. Oke deh, setiap barang yang ente lakuin, ane kasih komisi 5%. But, 10, 10, 10, 10. 5. Nggak mau, ambil tuh barang. Udah nggak usah dagang deh. Ah. Bukan ini deh. Taruh. Taruh. Anak fafak ente ntar. Mas Bari? Iya. Den Rohim payah. Loh, payah ke primen? Ada cewek. Iya. Cakep. Wih. Ngegelendotin, malah ditinggal. Wah, kenapa begitu ya? Rugi tuh. Tapi cewek di mana, Kang? Di tempat hiburan. Di mana lagi? Walah, tak kirain sih cewek baik-baik. Tapi bener juga ya. Kalau cewek baik-baik mana mau gelendotan begitu. Kalau begitu sih saya setuju karo Mas Rohim. Lebih baik ditinggal baik. Sebab wanita penghibur itu, kalau menurut berita sing saya baca di koran, jarene bisa menularkan AIDS. Nah, justru Kang Cacan ke sing salah. Oh, kok salah? Saya kan hanya membantu supaya Den Rohim terhibur, tidak kesepian. Justru yang tega itu istrinya. Loh, kenapa minggat? Oh, ayo. Iya, iya. Loh, Den Rohim. Den Rohim. Yuk, Mas Rohim. Ayo, ayo, tak bantu. Mas Rohim. Den Rohim. Tunggu, tunggu. Gila bener. Ayah nyariin dia, dia malah keluyuran. Dasar laki-laki. Aduh, kemana sih tuh orang? Awas aja, kalau ketahuan macem-macem, nggak ada ampun dah. Bagaimana ya? Ayo tanyain Pak RT aja deh. Aduh, ini keterlaluan. Malah mau mabokan lagi. Mau kemana? Mau kemana? Mau lari dari kesalahan? Maaf, Non. Soalnya ini saya nggak bisa diajak kompromi sih. Sama saya juga, ya. Ikut-ikutan aja. Itu namanya klise. Memang dari luarnya bareng atuh. Cari dong alasan yang lain. Hah? Oh, jadi abang beneran happy-happyan sama mereka berdua nih? Maaf, Neng. Harus diralat. Bukannya karo mereka. Tapi ki Kang Cacan karo Kang Rohim. Kalau saya sih nggak melu happy-happy. Saya cuma dengerin ceritanya aja kok. Jadi, abang tega, Ayo pergi pokoknya dicariin. Abang tega malah nyari perempuan lain. Abang sebel tega. Sebel abang tega. Jangan nuduh yang enggak. Abang keluar sama Kang Cacan cuma mau cari. Nyari bini lagi ya, juga tahu nyari bini lagi. Astagfirullahaladzim, hei sadar. Abang aku aja deh bang, biar dosanya rada dikitan. Oh, kasih kesempatan abang mau terangin dong. Kagak, ayo udah kagak percaya lagi abang, gak usah nerangin-nerangin segala macam. Abang udah bohong melulu, ingkar janji melulu. Abang tuh cuma mentingin diri sendiri. Ayah juga tahu. Udah gitu abang kerjanya tidur melulu, ngantuk aja. Ayah tahu deh sekarang. Abang kalau malam ngelayap kan? Iya kan? Abang ngelayap, abang punya simpanan lagi. Kagak, Ul, kagak. Sumpah gue. Udah abang jangan bohong. Ayah udah gak mau dibohongin lagi, ayah udah gak ketahan. Pokoknya ayah mau pergi, ayah mau pergi lagi, ayah mau pulang. Ayah mau beres-beresin barang-barang ayah. Lu mau kemana, hei? Ul! Masya Allah, Ulfa! Ul! Mak, Mak jangan nurutin kemauannya Mangkus ya, Mak. Gak bisa begitu. Kamu bisa sekolah tinggi karena mamangmu yang biayain. Dia pengganti mendiang bapakmu. Tapi Eti nggak setuju, Mak. Sebagai anak kamu nggak perlu berpendapat. Kamu wajib menuruti kehendak mamangmu. Aduh, berisik amat sih. Iya, jadi ngeganggu belajar kita aja. Belajar di lapangan aja yuk. Yuk. Diam kamu. Mau melawan orang tua ya? Gara-gara kamu memberi contoh yang jelek sama adik-adikmu. Semuanya melawan. Pokoknya kalau Eti tetap mau dikawinin, Eti mau pergi. Oh, jangan pergi. Kesianin abang dong, Pun. Alah, Den Rohim. Kalau memang Ceu Ulfah sudah tidak betah, nggak usah dicegah. Dengar. Iya bener, turutin tuh apa kata Kang Cacan, ya. Ayah mau pulang ke rumah orang tua ayah. Memang Ceu Ulfah saja wanita di dunia ini. Bisik-bisik lagi. Udah jelas ya, ayah. Ini dua nih biang keladinya. Walah, bukannya nyong sing dadi biang keladi. Yakin gelem busung, nyong sing gak bakalan dadi biang keladi. Ul, sekali lagi abang mohon jangan tinggalin abang, Ul. Please. Den Rohim kayak banci. Kang Cacan gak tahu sih perasaan hati ayah. Ayah kagak bisa, Kang, hidup tanpa bini. Mamu ini gak sanggup ngongkosin hidup kamu dan adik-adikmu. Tapi kalau kamu turuti permintaan mamangmu, bukan saja kamu bisa hidup layak, Eti. Tapi kamu juga bisa ngongkosin adik-adikmu supaya jadi orang yang pintar. Tapi Eti mau tamatkan sekolah Eti dulu, Mak. Terus Eti mau cari kerja. Dari mana biayanya, Eti? Kalau kamu bikin marah mamangmu. Pokoknya Eti nggak mau. Sekali nggak mau, tetap nggak mau. Ayah mau pergi, abang jangan alang-alangin. Jangan, Ul. Abang janji abang bakal ngerubah sifat abang, Ul. Oh, minggir. Jangan pergi, Ul. Jangan. Please, Ul. Jangan. Lepasin. Kalau nggak ada lu, abang nggak bisa makan, nggak bisa tidur, Ul. Ya jelas aja. Wong Kang Rohim itu nggak bisa masak. Jangan pergi, Ul. Lepasin. Jangan. Lepasin. Enggak. Gua kan laki lo. Enggak lagi. Ayah minta cerai. Pokoknya, abang selamat tinggal. Ayah tinggal tunggu talaka dari abang. Mas, jagain Mas. Ceu Ulfah kan? Iya, Ceu Ulfah kan? Ini lagi, pergi. Iya. Iya, nyong juga pergi. Wong niatnya tadi mau nulung kok. Ulfah, udah, Ya. Abang mau tibarin kursi lagi? Enggak, jangan Ul, jangan. Ya udah. Ul. Kenapa? Abang masih mau cegah ayah pergi? Enggak. Ini, abang bener-bener nggak mau cegah ayah pergi? Sumpah, gue nggak mau nyegah lo. Tarik kemplang lagi gue. Ih, kok dikemplang sih? Pan ayah kagak bawa kursi, Bang. Kok abang takut? Enggak, ntar lu ngambek lagi gue cegah. Pakai ngajak-ngajak Mas Rohim keluyuran segala. Dianya sendiri yang mau diajak. Saya pikir kan Den Rohim lagi kesepian. Ah, dasar Den Rohim saja tidak punya pendirian. Bukan laki-laki. Ya wis lah.